Qatigiivara dommerinik aqutseqataasoq John Møller. Tassa tallimanngormalli unamminerpassuit pingasuinnaallusi nakkutilliisuuffigisaqattaarpasi. Ullut taakku ilissinnut qanoq ippat? Uatsinnut sakkortoorujussuuvoq, aamma pikkunarpoq, soorunalimi aamma qasuersaalaarnissaq ilaatigut pisariaqartissimavarput, taamaattumik allannguilaarnikuuvugut ingerlariaatsimik ippassaani siullermeeratta nalunaaqutaq unitseqattaarlugu ingerlanikuuvugut, uatsinnut taanna assorujussuaq nukinnik atuisitsigami. Taava ippassaminngaanniit nalunaaqutaq ingerlaannartilerlugu aaqqinnikuuarput. Qanormi maanna unamminerit naammassiartorneranni qasuneq ilissinnut qanoq malunnartigiva? Tassa malunnartorujussuuvoq nukitsigut, nukitsigut malugingaatsiarparput, ujallugut, taava aamma pisariaqartilaarlugu eqqissisimaalaarnissaq massakkut, tassa naggasiiartulerparput aamma iluarpoq assut. Tassa futsali timersuutaavoq sukkatseriasaartartoq. Allaat immaqa sekundip iluani pisut aalajangiiffigipallattariaqartarpasi ilissi dommeriusut frisparkiuat imaluunniit frisparkiunngilaq, taamatut qasulernermi taamatut naliliipallassinnaaneq arlaatigut sunnertittarnerluni. Tassa eqqarsarfeqartussaavugut 3 sekundit missaa. Taassuma iluani aalajangiinerit ingerlattarpagut, frisparkiuaa ajortuliorneq qanoq isikkoqarpa. Massakkumut qujanartumik annerusumik ajoquseraatik, uaguttaarmi aamma annertunerusumik ajutoorfiginatigut ingerlagatta iluarpoq aamma aaqqissuussaq uagut tungitsinnut sakkortoqaaq, suu dommerit amerlanerulaarsinnaagaluarput, qasuersaarfeqartinneqalaarluta. Tassa ullorpassuunngitsut qaangiuppata futsalimi GM-ertoqarnissaanut anngunniunnerit aallartisalertussaapput. Marsip qaammataata ingerlanerani anngunniunnerit arlalissuit illit kommunerissanni Kommune Qeqertalimmi anngunniutissapput taavalu aamma imaani Avannaata Kommuniani aamma anngunniuttoqartussaalluni. Una unammineq ilissi qanoq sungiusaatitut atorsinnaavisiuk? Uagut una assorujussuaq sungiusaatitut atorparput taamalu uku Avannaata Kommunianinngaanneersut marluk peqatigisagut, ja, neriuppunga pissarsilluarfigisimassagaat aamma uagut soorunalimi ingerlariaqqinnissatsinnut aamma iluaqutigisussaavarput. Malinnaavigineqarpugut sinerissaminngaanniit taanna, aamma uagut sukasaatigilaarparput, ilinniutigalugulu. Arsartut takutitai illit qanoq nalilersinnaaviuk? Arsartut pissuserissaaqaat, soorunalimi ilaqartaraluarpoq annikitsuarannguamik sakkortulaarsinnaasunik kisianni uagut aqutsisutut immaqa aalajangiisinnaanigut, ataqqineqartarnerat aamma nuannerpoq aamma inuusuttorpassuit suu futsalit tigulluarsimaqaat pikkoreqaat. Unammersuarnerit naammassilluarniarisi. Ja, qujanarujussuaq. Oqaloqatigilaassuarput Kunuk, muminnermi suut eqqartorpisigit? Tassa soorunami eqqaavarput allannguinngilluinnarluta arsaanneq ingerlatissagipput. Qanillinaveersaaginnarlugu akeqqagut inuttai. Taamaaligatta ajunngitsumik aallaratta. Unammilluarisi. Qujanaq. Taki, muminnermi suut eqqartorpisigit? Tassa massakkut tunuarterpallaraat presserineruniarpugut siuatsinnut tungaanut. Tunuartilaarnermut. Aallartilluinnalerasi, unammilluarisi. Qujanaq. Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa. Minutsit 20 kingulliit aallartittut nalunaarutigalugu dommeri Frederik Sandgren naliliisiggarpoq. Tassalu bronzennanniunnermi KNI Cupimi unammisut I-69 holdit tungujortunik kiatillit arfinileqaaqqapput, Nagdlunguup utoqqasaartai maannamut ataaseraartut. Tassa takineq eqqartugaatuut utoqqasaat uku sassarterniarnerullutik tunuarterpallaaratik mumereernermi arsarniarput, Knud Fleischerip oqarneratut I-69-ermiut muminnissaq sioqqullugu arsarnertik allanngortinnagu ingerlaniarlutik isumaqatigiittut. Paul Gustav Olsen, Anders Kortsen, Peter Frederik Olsen. I-69-ikkut aamma allannguaqarnissaminnut pissutissaqanngillat, taamaakkaluartorli apparnaveersaarnissaq immaqa taanna aamma tunuani assersuivallaalerniarunik aamma saassutaritiinnavilissagami, taamaattoq allannguaqannginnissaq taanna oqaatigisaa Knud Fleischerip I-69 sungiusaasuata. Taanna aammalu isertitsigaluinnarluni Jan Kortsen. Frisparkimik taanna kinguneqassasoq dommeri Frederik Sandgren naliliivoq, arsap siulliuniuffiginerani sakakkamiuk, taamaattumik Paul Gustav Olsen isimmitsissalluni maannakkut piareerpoq, målillu uniulaarlugit. Tassa Atti. Dommerit unammisaqattaarnerit taama amerlatigisut tulleriiginnarmik nakkutilliisuuffigalugit pikkunanaarsimaneqarmatigit assut paasinarluarpoq. Suu. John Møller. Tassa ilaannikkut malunnalaartarami nalornisuulerlutik nillianerit immaqa upperiinnarlugit taamatut aalajangiisarnerit ilaannikkut takussaasarpoq. Jan Kortsen periarfissarsiorpoq. Salloqittaalluarpoq. Suli periarfissarsiorpoq. Sinatungaaninngaanniillu Nagdlunguarmiut arsamik aallartitseqqipput. Peter Frederik Olsen. Anders Kortsen. Jan Kortsen. Paul Gustav Olsen. Takimut. Aammalu måleriarluni isertinnaguli. Qummut Atti Frederiksen tuneriaraluarlugu. Søren Kreutzmann. Saarneqarlunilu. Isuaninngaanniit I-69-ermiut arsamik aallartitsissapput Markus Jensen. Maannakkut siumut Kaaleeraq Mathiassenimut, Kaaleeqqalli iluatsinngilaa. Anders Kortsen, Søren Kreutzmannimut. Tassa unamminerni ukunani malugivara Anders Kortsen pauserpiarneq ajorpoq, arsaannangajaavippoq. Immaqa takioqarneratut qasunik ajorsimavoq. Paul Gustav. Sinaatungaanut Nagdlunguarmiunit arsaq anisinneqarmat maannakkut. Thomas Geisler periarfissarsivoq. Thomas Geisler uani unamminermi isertitaasa aappaat. Taamaasillutik I-69-ermiut arfineq-marloraarput. Nagdlunguarmiut maannamut ataaseqaannginnaqqasut. Taamatut inissisimasoqarnerani Nagdlunguarmiut utoqqasaartaanut angummateqqinniarneq ajornakusoortorujussuanngoriartorpoq. Tassa massakkut powerplay atoqattaarpaat, taanna aamma ulorianartuuvoq. Arsaarneqarunik imaaliallaannaq ajornanngitsunnguamik I-69 aamma måleqqissinnaallutik. Jonas Fleischer. Ajunngivissumik iserteriaraluarpaa. Markus Jensenip periataarallartillugu arsaq isinngilaq sinaatungaaninngaanniit. Nagdlunguarmiut arsamik aallartitsipput. Jonas Fleischer, Paul Gustav Olsen tamatumuuna powerplayimi. Lilipu målimiittuusarniarlunilu sioqataalluni arsamik ingerlatseqataasassaaq, aammalu ajunngitsumik isertitseriaraluarpoq. Paul Gustav Olsen. Sinaatungaaninngaanniit. Arsamik aallartitseqqissapput René Fleischer. Jonas Fleischerimut. Anders Kortsen isertittuuvoq. Isertippaa. Taamaalillutik N-48 utaqqasaat marloraarlutik I-69-ikkut arfineq-marloraaqqasut. Atti. Thomas Geisler isertitseqqippoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. I-69 holdit taamaasilluni arfineq-pingasoraarpoq. Tassa I-69-imut aamma una ujaminnannissaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Imatut isigalugu N-48-kkut ukiorpassuarni aamma qaffasinnerusumik inissisimajuarnikut aamma takutitserusunnassagami I-69-ikkuulluni. Taamaattumik una bronzinnannissaq aamma pisortatigoortumik unammersuarnerunngikkaluartoq pingaaruteqarpoq. Aamma Knud Fleischerip oqarneratut una unammisaqattaarneq iluatsillugu suut sungiusarnermi aalluttariaqarsinnaanerlugit takuaat, taamaalillutillu sungiusarnissaminni tunaartassaqarnerulerlutik. Suu. Aallartinneqalaagallassaaq. Aamma illoqarfiup iluani uku N-48-kkut I-69-ilu aamma siuariartorneruniarunik aamma peqqinnartuugami illoqarfiup iluani unammisaqattaartarneq taakku Nuummi aamma liigaqartoq aammalu isertillugu Atti Frederiksen. Uani unamminermi isertitaat I-69-ermiut isertitaat qulingiluaat aajuna arriillisinnerani takuarput. Nagdlunguup arsartuisa inissinniasaarneranni Atti Frederiksen Lillepup arsaq attoraluarpaa, taamaattorli iserpoq. Anders Kortsen, Peter Siegstad. Anders Kortsen, Jonas Fleischer, Lillepumut. Anders Kortsen. Jonas Fleischer iserteriakkani iluatsinngilaarlugu. Målit toqqarluaraluarpai isimmissinermini. Thomas Geisler suli isertitseqqissanerpoq. Suu. Thomas Geisler uani unamminermi isertitaasa sisamaat I-69-ermiut taamaasillutik quleraarput, Nagdlunguup utoqqasaartai. Team timeout, Nagdlunguarmiut piumasarivaat, taamaasillutillu suut eqqartorniarneraat maannakkut tusaalaassavarput. Thomas Geisler. Hej. Powerplay, ja, ja. Aana misissuarput aatsaat. Aamma apuutinngitsoortarami. Isinngitsoqattalaarami. Sorpialugu ilanngutilaartarlugu. Aap, takuuk, takuuk. Kanunga sinaaniittut, hjørneniittut. Kanungaaraangat, kanungarlummut aappaaniittut måli eqqaanukaannartassaaq. Taava qeqqani. Ornittarlugu. Ornittarlugu. Suut tassa isumaqatigiinngissutigilaarpaat ilumut powerplayiinnavittariaqarnerlutik imaluunniit allannguisariaqarnerlutik. Suu. Kisianni tassa arsaq ataaseq målit tunuanniimmat taanna peerneqaqqaalaartussaassagaluarpoq arsarnerup aallartivissunnginnerani. Suu, tassa Søren Kreutzmannip eqqaavaa teqeqquaniittut ukua powerplayernermi arsaq anngukkaangat taava illuatungaaniittut måli eqqaanut apuutipallattassasoq. Tassani aamma amerlanerussuteqalernissaq måleriarpat. Isertitseriarluni Thomas. I-69. Saassussipput aammalu arsaarneqarlutik Jonas Fleischerinik. Nagdlunguarmiunit arsaq anisinneqartoq. Sinaatungaaninngaanniit I-69 arsamik aallartitsivoq. Ulloriaq Møller. Kasper Sivertsen. Qeqqaniippoq Niklas Pedersen. Isertitsillunilu. Niklasip uani unamminermi isertitaa siulleq. I-69-ip 1-1 taamaasillutik aqqanileraarput. Soorluuna powerplay eqqarsaatigeqqittariaqalertariaqaraat. Tassa suu. Nagdlunguarmiut målerpassuarnik ajorsassanngikkuni. Målerpassuulereertullu. Suu. I-69-ermiut ilaat eqqorsinnarlugu arsaq animmat teqeqquaninngaanniit Thomas Olsen, Tuuma, arsamik aallartitsivoq. Minutsit 10 sekundillu 40 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Taamaalilluni massakkut imatut isikkoqaleqqagallarpoq I-69 hold 1 3-nngortutut. Aamma taasariaqalereersinnaagunarparput. Massakkut minutserpassuujunnaartut målinik qulingiluanik siuaqqallutik. René Fleischer. Ingerlatsiniarnermini iluatsitsinngilaq Kaalaaq Mathiassen. Målillu uniorlugit. Søren Kreutzmannip Anders Kortsenimut Annassip iserteriarsinnaavaa. Periarfissarujussuaq René Fleischerimut Annassip aamma nammineerluni iserteriarsimasinnaagaluarpaa aatsaannaq uani pisoq. I-69-ikkut presserneqaramik taamaalillutik N-48 utoqqasaat arsaq teqeqquaniit tunniuppaa. Søren Kreutzmann Thomas Olsenimut. Tassa Peter Siegstadlu Thomas Olsenilu isertinneqarsimapput. Aammalu arsap nakkutisumiinnerata nakkutiginissaanut pingaaruteqartarami Kaalaaq Mathiassen tununngasoq tuneriarneqaraluarpoq. Søren Kreutzmann. Peter Siegstad. Søren Kreutzmannimut Sulup misilikkaluarpaa iluatsinnaguli. I-69 arsaarneqarlutik Thomas Olsen taki. Aammalu arsaarneqangajaavikkaluarluni Peter Siegstad. Qeqqanooriakkani iluatsinnagu I-69-ikkut periarfissarsiorput. Peter Siegstad, Peter Frederik Olsen. Arsarneq tukassiallaqqalaaraluartoq. N-48 utoqqasaat periarfissarsiorput. René Fleischer. Sakkortuallaamik dommerinut naammagittut alliormat Mikkili Mannersi Fly aajuna, seeqqumigut eqqorneqaramik kisianni soorlu aamma Elisa ornillugu ikioriartussagaluaraat. Suu, aajuna. Nukingernerusumik. Atti Frederiksen. Soorluuna nukkileqqannguatsiartoq. Naluara seeqquniunersoq. Imaassinnaavoq aajuna. Arsaarsinnarlugu arsaq aallarukkaa. Aap, seeqquatigut. Suu. Eqqoramiuk aamma annernissamut periarfissaq annerulersarami unamminerit amerlasuut piffissap sivikitsup ingerlanerani tulleriiaarsimatillugit timip qasulernerani taamatut nukitsigut annersinnaanermut periarfissaq annerulersarami immaqa soorlu akiuserluguluunniit annikkallarneqartariaqassasoq imaluunniit qanoq annertigisimava. Ateq aallarterneqalaagallassaaq. Suu. Soorluuna unamminerup sinnera immaqa peqataasinnaajunnaartoq. Kisianni immaqa aamma I-69-ikkut piffissaq taamaalereermat aammalu siuaqqangaatsiarlutik. Immaqa unamminerup siusinnerusuanni taamatut pisoqarsimasuuppat amigaataangaatsiarsimassagaluarpoq Atti Frederiksen aamma I-69-imut pingaaruteqarluinnartutut inissisimasuugami. Suu, uani unamminermi pingasunik isertitsivoq, aamma isertitsinermi saniatigut ilimi isertitseriarnissamut periarfissaqalissutigisaannik tunniussisarpoq sukkasuumik arsamik ingerlassinermi kingorna. Peter Frederik Olsen, Taki, kingumut Søren Kreutzmannimut, Søren Kreutzmann, Jonas Fleischer. Tunniuteriaraa toraarsimallaannginnami. Jonas Fleischer. Peter Siegstadimut, Peter Siegstad, suli periarfissarsiorpoq, iluatsinnaguli. Arsarneq sakkortusiallaqqalaarpoq malunnarpoq. Suu, timikkut unammisaqattaanneq pivoq. Minutsit arfineq-marluk sekundillu 20 qaangiuppata unamminermi piffissaliunneqartoq qaangiuttussaavoq. Kasper Sivertsen isertitseraluarpoq iluatsinnaguli. Arsaq uani unamminermi atunngitsoq målitut nuanniimmat taanna peeqqaalaariarlugu maannakkut unammineq ingerlaqqissaaq. Søren Kreutzmann, Peter Frederik Olsenimut. Takilli arsaq uani unitsinnerliorpaa, taamaattumillu unammineq ingerlaqqippoq. Thomas Geisler isertitseriaqqikkaluarpoq, maannamut sisamaraareerpoq. Peter Siegstad. Arsaq aningaalluinnaqqissaarpoq. Jonas Fleischer. Tassa maani isigisatsinni assiliamik ersinngikkaluartut ikaniipput pokalit aammalu ujammit. Taakkua qulakkeereerpaat I-69-ikkut. Pokali mikinerulaannguaq taanna pissarsiarissallugu aammalu pissanganartoq finale tullinnguuppoq aamma tassani N-48 hold 1 aamma hold 2 taakkua finalertussaassallutik. Unammineq siulleq tassani takoreerparput naligiillutik unammineq naammassigaat 4-4-rlutik. Aamma pissanganassaaq kikkut ajugaasinnaassanersut. Peter Frederik Olsen kingumut Søren Kreutzmannimut, Søren Kreutzmann isertitseraluarpoq teqeqquaninngaanniit Nagdlunguarmiut utoqqasaartaat arsamik aallartitsissapput. Minutsit tallimat sekundillu 40 qaangiuppata unamminermi piffissaliunneqartoq qaangiutissaaq. Peter Frederik Olsen isertitsinngilluinnaqqissaarpoq. Minutsit tallimat sekundillu 15-it amigaataapput. Søren Kreutzmann, René Fleischer. Peter Siegstad isertitsinngilluinnaqqissaarpoq. Søren Kreutzmann. René Fleischer. Isertinngilluinnaqqissaarlugu René Fleischer. Team timeout. I-69-ermiunit piumasaaneqarpoq. Minutsit kingulliit qanoq atorniarnerlugit. Eqqaasitsissummik immaqa annerusumik Knud Fleischer oqaasissaqarpoq. Ai. Nikissanngippoq arsarnerput ulapippallaaliiginnartuununa. Ai. Erpassinnaavilluni arsaq tigugussiuk. Avunga samunga måleriaannartassuugut. Målmandeqarneq tamarmik. Målmandeqarneq. Måleriaannartassuugut. Forsvarersuaannassuugut qivi minutsertarpassuuinnaq. Qaa, ila taamatut. Qaa. Kisianni. Ai, Peter. Forsvareraangatta taamani. Apornagu. Asavas. Tassa Knud Fleischerip eqqaasitsissutigiinnarpaa minutsit kingulliit ingerlanneqarneranni. Unamminerup aallartinneraniit Arsarnertik allanngortinnagu ingerlaannassallutik. N-48 naggaserlualaarlugu arlaannik pisoqassanerluni ilaa. Suu, minutsit sisamat sekundillu 30 amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Aammami isaatitsiffigineqarnertik unikaallatseqqavaat, målit tulleriiaaginnaavillutik isaaleraluaramik powerplayertoqarnerani. Assersuinermi inissinngitsooqattaarneq taanna målinik arlalinnik kinguneqarami. René Fleischer isertitsillugu. Ima Peter Siegstad una. Peter Siegstad uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Nagdlunguarmiut pingasoraartillugit. Mikkili Mannarsi arsaq maannakkut ingerlatsivoq. Thomas Geisler. Unitsilluanngitsoorneranik ajunngivissumik saassussigaluarput. Målit uniungaatsiarlugit Ole Karl Jensen isertitseriaraluarpoq. Søren Kreutzmannip siumut Peter Frederik Olsenimut. Takip iserteriaraluarpaa målilli uniorlugit. Minutsit pingasut sekundillu qulit amigaataapput. Paul Gustav Olsen periarfissarsiorpoq. Målmandiunngitsoq. Tunniukkamiuk. Tupinnanngilaq aamma kukkuluttortoqalaassarpat kisianni uunga unamminermut allannguinavianngilaq, aalajangiisuunavianngilaq unamminerup uuma qanoq inerneqarnissaanut. Minutsit marluk sekundillu 30 amigaataasut I-69 hold et aqqanileraarpoq. Nagdlunguup utoqqasaartai pingasoraartut. Ja. Suli periarfissarsiorput, minutsit marluk sinnilaarlugit amigaataasut unamminerup naammassinissaanut. Peter Frederik Olsen isertitsivoq. Immaqa qangali isaasussaagaluit. I-69-ikkut periarfissarsiorput. Peter Frederik Olsen qaangeraalluni. Aammalu isertingajalluinnarlugu, kusanarluinnartumik qaangeriarlugu. Tassa Attip isersimaqataajunnaarnera aamma I-69-ermiut malugivaat. Suu. Sukkasuumik arsaq ingerlassinnarlugu isertitseriarnissamut periarfissiissutaasunik tunniussillattaasarami, taamaattumik maanna anisimanera malugeqqavaa, kisianni tassa bronze qulakkeerpaat, aqqanileraaqqapput, Nagdlunguarmiut sisamaraartut, minutsi ataaseq sekundillu qulit qaangiuppata unammineq naammassissaaq. Taakku naammasseriarpata finale aallartikkumaarpoq, taanna nalunaaqutaq arfineq-marlunut aallartissutussatut pilersaarutaavoq. Kasper Sivertsen Thomas Geislerimut, Tuuma piluatsinngikkaa maannakkut Anders Kortsen, Jonas Fleischer. Sekundit 45-innanngorput unamminerup naammassinissaanut. Anders Kortsen. Periarfissarsioriarluni. Tassa Nagdlunguup utoqqasaartai eqqarsaatigalugit oqaatigisinnaavarput angutit utoqqasaat futsalimi pissartanngorniunnissaat Narsami pissammat. I-69-ikkut naggaserlugu isertutut taaneqarsinnaanerpoq. Naa. Naamik ila. Attorneqarani. Suu. Målmandip miloriullugu isertippagu, taanna isertitsinertut taaneqarsinnaanngilaq. Søren Kreutzmann. Tassalu unammineq naammassivoq. Nagdlunguup utoqqasaartai sisamaraarput, I-69-ermiut aqqaniileraartut. Taavalu ingerlatiinnavik pinnattaassaat agguaanneqassapput. Qinnuigineqarput pinnattaassanik agguaanissami ingerlaannavik inissipallattariaqartut. Unammisussat tulliuttut kissassernissaannut aamma una inersuartimersortarfik atorneqarsinnaaniassammat. I-69-ikkut pilluaqquagut bronzennannerannut taamaalluni Nagdlunguakkut hold 1 aamma hold 2 finalertussaanerat aamma aallakaatinnissaa qilanaarnarpoq taanna. Suu assut. Taassuma malinnaaffiginissaa qilanaarnartorujussuuvoq. Pinnattaassat agguaanneqapallattussaassapput. Tulliit tulliuttut piareersapallanniassammata. Nagdlunguakkut utoqqasaat soorunami aamma ilimasuppallaarsimanngikkaluaramik taamaattumik ajorsarnertik aamma akueralugu qiimarpasipput. Suu, qungujulaarlutik. Una unammineq taamatut naammassisoq akuerisimarpasippaat. Tassalu pinnattaassanik agguaasoqarnerani maanngaanniit uagut napangeqarlalaassaagut, tulliullutik unammisuusussat piareereriarpata maani Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput. Aamma ilunnguullugu oqaatigisinnaavarput finaali naammassippat pinnattaassanik agguaasoqassaaq, taavalu toqqaasoqarumaarpoq arsarluarnerpaat, akiulluarnerpaaq, arsalerallaqqinnerpaaq, tamakkulu toqqarneqartartut. Tassa nuna tamakkerlugu sungiusaasoq Rene Olsen maaniippoq. Taannalu arsarluartunik toqqaanissaminut suliakkineqarnikuuvoq. Finalertut aallartileriarpata Ilulissat timersortarfianiit aallakaatitsinerput nangissavarput. Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa.